Hej, qangami. Kiisami piffissaqaqqilerlunga immiusseqqippunga ulapeqattaavisannermut. Taava pinnersarujoorninni piareersarujoorninni atuarfiliarnissannut ilagisinnaavitsi. Taava oqaluttualaatsinnga susoqarsimanersoq. Annertoorujussuarmik pinnersarnianngilaq, ulluinnarni pinnersartariaasinga atuinnarniarpara. Taava, ja. Aallartiinnariarlanga. Suli una lip gloss atorpara. Taava maanna aallartimmat rutiinerisanni qallukka siulliuttarpakka. Maybelline Brow Precise Brow Micro Pencil Soft Brown atortarpara. Taava ColourPop Brow Boss Gel Dark Browni. Taava setterniarlugit Anastasia Clear Brow Gel atortarlugu. Rainbow Serie unitsiimmigallarpara, qalipaat ataasiinnaq amigaatigigaluarpara. Taava kisianni, ja, oqarnittut piffissaq akinnaqattaarami YouTubemi immiussinissannut. Taava eqqarsarlunga maani atuarfiliannginnami piffissaqariarama immiussilaarusullunga. Paasitillusilu susoqarnersoq. Maani atorninni ulapaalaartorujuuvunga, imannak ingasarujunngikkaluarpoq kisianni fokuseqarfigisariaqarlugu ukua malinnaaffigisariaqarlugit pisoqarnera, susoqarneranut. Taava piffissani tamanna tigavaasorujuugama atuagassat. Taavalu aamma eqqarsaatigillattaasariaqarlugu eksamenimi suut allaaserusunnerlugit. Taava taakkoreeraangama atuarneq samminianngikkaangakku, ilakka ilagerujoortarlugit soorlu paninnut aappannullu. Soorlu angerlarsimaqatigeerujooq, eqqissisimaarujoor, aneerujooq, taava pingaartittavaannarakkit, siulliunneriuaannarakkit taakkua ilagitsallugu prioriterernerugakkit taqitakka. Qallukka ingasat annertuumik atorpakka maani aamma tallinikooriarmata qallukka taava torsortillutik qallukka. Naluara una Maybelline Lash Sensational Boosting Serum qimeriannut atortarpara, taava aamma qallunut misilikkakku taava qallukka. Naluara ilimagaaruma peqqutaasoq kisianni aamma nalernilaarlunga taannaanersoq, qallukka torsortittorujuupput. Taava aamma misilinniarujuk aamma torsutsikkusukkukku kisianni neresorsinnaanngilanga iluatsittoq, kisianni misigisimavunga peqqutaasoq. Taamaanna ColourPop. Qalipaatinik tilaaginnarlugit ukua saavaniit pinngisakka taava sinaatungaaniit taarsitinnerulaaginnarlugit. Nunguleriarmat aamma atorluaannartarpara, immaqa pisariaqarpallaarunanngikkaluarpoq imaalinissaa kisianni atorluarusukkakku igiinnarusunnginnakku, imaluunniit panertuinnarusunnginnakku. Immaqa arlaannik nalinga, ukioq manna februarimi samfundsvidenskabimi Ilimmarfimmi bacheloritut naammassivunga. Taava taamaalisinnarlunga semesteri siulleq, ukiup affaa siulleq fagit tallimat tiginikuugakkit taava ulappillunga pinikuuvunga, taava maanna aamma fagit kingulliit tigivakka kandidatinngorniarnissamut. Ja, ukioq manna atuarfik sammisoq qanoq tigoorteqqiffigisorujuuara siorna tigummi soorlu piffissami tunniussinerillunga atuarfimmut, soorlu atuarninnut, imminut piffissalernerillunga atuarneq fokuserissallugu. Taava YouTube aamma ingerlalluartorujuuvoq isumanni ukioq manna, 700 subscriberit angusimavakka. Sunaaffa aatsaat ippassaq malugilerlugu sunaaffa 700-unngoreersimasugut, taava qujanarujussuaq, ja, qujanarujussuaq subscribersimasunut, taava ukua subscribeqqasut qangalili, tupinnaqaaq. Taamani angusaqarsinnaalluni taama malitseqarluni taama ikitsigisunik, erninnguarmut eqqartoruttorpoq qanittumi. Taqisaa concealeritiga una concealer atortuaannarpara C8. Ja. Taamani YouTube aallarteqqaarakku eqqarsaatiginikuunngisaannarpara YouTube taamarsuaq ingerlassasoq. Fritid soorlu sunngiffimmi sammisariinnarpara taavali eqqissisaatigerujoorlugu pinnersarneq. misileraanerlu atorlugu. Suli maannamut taamaappara soorlu ulluinnarni ulapaarfiivallaaleraangat immiussisarlunga suliffiginngilaq, taamani isiginngilara, imaluunniit suliassaanngilaq, soorlu nammineq piumaleraangama uploaderisarlunga. Taava qanoq tunniusimatiginerlunga aamma soorlu una Rainbow Series tunniusimaffigisorujuugaluarpara, taava kisianni una kingulleq pisassaaq qalipaat. Sulilinnik aallartinngilaq, aamma periarfissikkama imminnut aamma puullaaqqissigisariaqanngilara. Nuannersuusoruna. Taava aperisoqallattaarpoq qaqugu iliseqqinniarnerlugit, taava aana utaqqiisaasumik neriuppunga ajorinngikkutsi, una uploadiinnarlunga Rainbow Series naammassiumaarpoq. Sapaatip tulliani piffissaqarnerulaassuunga, taava tassani immiukkumaarpara. Taava kisianni Rainbow Series tassani naammassissaaq, taava naluara taava tullissaani qaqugu postereqqissanerlunga videomik. Kisianni ajunngilaq. Taama allamik periarfeqalerma. Misigisassamik takkuttoqarami. Isaksen Designi, Niki Isaksen allaffigaminga photoshootsimut, tassami Suliaani Productionimut peqataarusunnersunga pinnersaallunga akulersuuvunga, taanna pereerpoq. Ataasinngormat taanna, ja, ataasinngormat pivoq. Taava misigisaq nuannersorujuuvoq, qanoq nutaajulluni, pissanganarluni. Taava qilanaaqaanga inernera una suliaq piareerpat, qilanaaqaanga takunissaa. Taava aamma arfininngorpat maanna peqatigiiffik Uummatit Foreningen Hjertelivet aamma tassani imaattoq charity eventeqarniarpoq, taava tassani aamma modeshowimi aamma pinnersaassiitsiginga. Taava periarfissaq nutaaq eqqarsaatiginikuunngisarpassuit, eqqarsaatiginikuunngisakka uku marluk sapaatip akunnera ataaseq iluamik pissapput, taava aamma taakkua aamma imannak ulapinnanngillat kisianni misigissutitigut aamma soorunami taamaannalaartorujuupput nuannersumik, taava eqqissisimaniarsarillunga piffissaq atorpara, taava aamma saniatigut atuarfimmi opgave aamma suliarisariaqarlugit. Kisianni ajunngilaq, akuerivara, misigisat nutaat inisseqartittariaqarpakka. Imatut inisseqartippakka, taava taamaammat YouTubemi piffissaq akunnattoq, oqaasissaaleqinarporluni taannartaatigut, nuanningaarmat taavali takorloornikuunnginnakku uannut taama pisoqassasoq. Taava maanna atussavara ipeqaraluarpoq. Hourglassiminngaanneersoq Ambient Lighting Edit Ghost nutaaq atussavara. Maanna isikkoqarpoq paletti. Taava iisimi ataaseq settertarpakka uku marluk atorlugit. Finishing powder, dim light taava diffused light. Taakku akuleritiinnarlugit isima ataaseq settertarpakka. Qangali pilerigisarlugit imaattut juulleriartulernerani saqqummertaramik paletti taamaat. Uku kingulliit pitaarerusutsigalugu taava pitaarissamaarnialeruttorlugu, kiisami aalajangigassallunga, pitaariniarlara. Sunaaffa nuareersimasoq. Taava imminnereersorami ukiut tulliani pitaarniarpunga. Hourglass iluartigisoq taama. Taava atuariartulinngilanga maanna imannak, opgaveliassarput. Suliariniarippoq piareertariaqarami. Taava decembarimi aamma eksamensopgave suliarillunga aallartissavakka, aamma tassani piffissaq akunnalaassaaq taavali. Kisianni aamma taava aamma juullilerluni taava suna uku kingulliit nalunngilara, kajumissalernikuullunga ullut tamaasa uploaderillunga juullernissaanut. Taava taamaalernianngilara ukioq manna, kisianni eqqarsarlunga immaqa ilissi arlaat taakkunani filmiliamik atsipajaavani uku kingulleq kajumissamik suna takorusussuisiuk ilissi juulleriartulernerani, ja, uploadersinnaasakka. Taava maanna una bronzer atussavara. Bronzer Eternal Bronze Light. Maanna angallartumik serianik tingaarteqqiffigisara Desperate Housewives. Nuannertigisoq taama. Taava bronzeri taanna Qillalaarnertaqalaariarmat Marc Jacobs bronzer atussavara maannaannaq. Taava. Taava singersaatikkua marluk akileritiinnarlugit. Taava maanna una highlightitaa Strobe Powder Iridescent Strobe Light. Ja, una akisigaluarpoq, 500-qatsimikkaluarneq imaatsinneq ilanngillugu kisianni una ataaseq pisiaralugu uanga isumannik akisineruvoq, ukua produktit arfinillit pillugit miniugaluarput. Angutsisaanut originalersoq singersaat, taanna una singersaat allaat mikineruvoq. Taava kisianni soorlu takusinnaasartugut una sivisunerusumik piginikuuara kisianni nungunnikuunngilara. Taava aajuku uani mikinerit arfinillit. Taakkua nalornikuuttunerlugit kisianni assigiinngitsut arfinilliillutik atorluarsinnaapput tamarmik. Maanna tamaasa atorpakka. Juulikaavitut tulluuttorujuupput pinnersaatit nuannarisalinnik. Linkia taanna iliumaarpara. Suna pisiarisinnaanerlugu. Taava mascaratut atussavara Maybelline Snapscara. Najukkut sakkorsuupput. Ja, imannak neriuppunga paasinartunnatsuuiarnerasooq YouTubemi piffissaqarpallaaginerlunga. Kisianni piffissaqaraangama immiussisaqqumaarpunga. Imannak piffissaannaanngikkaluarpoq kisianni piumagaangama soorlu presserusunngilara immiussiniaanerlunga immiussillunga taava soqutiginarpallaanngilaq imaluunniit nuannerpallaanngilaq imaluunniit isumaqanngitsumik postererusunngilara immaqa inunnik ilaanni pinnersarneq isumaqarpasinngikkaluarpoq posterilluni taamannak. Kisianni nuannarisarigakku pinnersarneq, pinnersaatit. Taava arlaatigut isumaqalaartikkusuttarpakka qalipaat atorlugu arlaat soorlu Rainbow serie taamani imaattarakku soorlu qalipaatit. Qalipaatinik ulluinnarni atisanik atorpallaartanngikkaluarlunga kisianni pinnersarnerit qalipaateqartikkusuttarpakka imannak qalipaatit ersarittuusariaqanngillat kisianni qalipaatit. Ja. Qujanaq isiginnaaravit, qujanaq 700 subscriberinut ilitserneq tamanna qujanaq. Arlaannik decembarimi postersinnaasannik siunnersuutitseqaritsi imannak decembarimuinnaanngikkaluarpoq ulluni ukua. Meeqqat tullinnguuttunut siunnersuutitseqaritsi kommentarimi allassinnaavusi imaluunniit Facebook-sidinut allassinnaavusi, imaluunniit Instagramimut. Ja, uani ilannguttavaannarniarlugu puertarakku. Instagramera aana uani. Ja, malikkusukkussinga tassani. Taava aamma Twittereqarpunga aana uani. Twitterimi atorpallaartanngikkaluarpara kisianni qiviallattaasorujussuusarpara. Taava Snapchateqanngilaq, Snapchateqaraluarpunga kisianni atorneq ajorpara. Atorneq ajorpara. Qaqutigoorujussuaq atortarpara. Ingammik atornerusarpara ukua filterertai panigat arlaannik assilisaarlutik uigalu soorlu. Ja, assilisaaraaginnarlutik. Kisianni pinnersarnermut imannak atorneq ajorpara. Taava ja, subscribersimanngikkuit subscriberina ikiliartortigisugut taama nuannertigisoq. Ja, qujanaq isiginnaaravit, likeriuk, delerusukkukkit subscriberina. Tulliani takujumaarpugut. Bye.